Bueno, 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 ahí está entonces. Ñaimetéma oimeiti mba'éichapa angirũkuérape chango ñamoñepyrũ, ñamoñendivekua japa vaina kai'uhápe purahéi maitei. Este día ngo día miércoles, miércoles 14 de septiembre del año 2022. Maitei ñande rovetápe vaina ngo kyre'ỹpavépe ja ñañemboja jymápe ñande mba'apoha rendápe jepe ñambokatu hag̃uáicha tembiapo ñandivekuéra kai'uhápe purahéi. Kyre'ỹpavépe ñaimete jey ñandie ja kai'u, jaguereko jey la ñande ka'ay. Amériko ñane angirũkuaa opu'ãma aveína. Aveína ko ñande ñaiméma japa. Ñambokatu hag̃uáicha ñandie kai'uhápe purahéi. Osẽ vaina de 4 de la mañana hasta las 6 de la mañana peve. Ñahendu hag̃uáicha ñande polka paraguaya. Ñaime kyre'ỹpavépe jepa. Ha iporã? Iporã iporãite péicha ja ñame'ẽ aguyjevete Tupã Ñandejára ome'ẽ tesãi, tetia'e, kyre'ỹ, ñaime hag̃ua che ñandekuaa jepa ko pyhareve jave ramo. Jakai'u ñandekuaa hína, ko iporã jakai'u, ñakomparti ñandekuaa igustoitereíngo ha hi'ãiténgo ñañopytyvõ porque oréngo ome'ẽ kyre'ỹ ajépa rokambia pe ate'ỹ reve ha roñemboja hag̃ua pene rendápe hi'ãiténgo ñañopytyvõ, ñañohenói, ñañohenói ajépa ñamensajea, upéicha ko he'ise la ñañopytyvõ hína upéva rupive a través de la línea que estamos habilitando el 85 95 95 88 rupive, 0985 95 95 88 rupive. Ñanemaitei maymáva tapichakuéra ñanerendúma hína mba'apohára ajépa seguridad péicha avei heta ko la ñanerendúva. Hetaiterei la ñanerendúva oĩ omba'apo hospital-gui, péicha tapichakuéra omboguatáva mba'yruguata jepa, ñanerendupaite hína choferkuérape g̃uarã jepa. Ko'ág̃a oje'íma oarranka la ikamionkuéra ha upéi ohendu oho kai'u hína. Upéicha tapichakuéra mba'apohára opu'ãma ja ñembosako'i ajépa oprepara la iñambosaguã upéi upéva ohóta chéve pukuhápe ogueraha ogueraháma oĩ la ikaruguãma oĩ. Ha upéva g̃uarã ñanemaitei chupekuéra, ñanemaitei enterovete ha ohendúva hína pe ikosina'ígui, pe hogaguýgui ñanerendúva hína jepa kua ko aravo javéramo. Ha péina ko ore kyre'ỹpavépe ajépa ja roimetéma penendive ja kai'u hag̃uáicha ñandivekuéra hína. Ápe Radio Popular Canindeyú rupive. Ñanemaitei enterovetépe. Ha iporã ko ñamohendántema oĩ purahéi, osẽ jaikuaána ñande pronóstico del tiempo ajépa upéi jaháma hag̃ua. Este día he'i ñande la mínima 13, la máxima katu he'i ñande 26 peve. Ko'ẽrõ osegíta inestable la clima. He'i ñandéve para el día de mañana, entonces jueves 15, la mínima 10, máxima 26. Cielo parcialmente nublado a nublado he'i ñandéve. Sí, iro'ýta ñane angirũkuéra. Y así también para el día viernes he'i ñandéve la mínima 11, máxima 29. Y para el día sábado la mínima 15, máxima 32. Péva aumentamiento la ñane temperatura. Y para el día domingo katu, domingo katu omarka ñande un aguaceromi. Para el día domingo la mínima 19, máxima 36. Omarka jeýma la aguacero ajépa. Bueno, jepéro ko ñamoñepyrũta tembiapo ñahenduete purahéi ajépa. Ñamokyre'ỹma hag̃ua. Bienvenido a todos. Buen día, maitei mba'éichapa. Ñapu'ãke, ñapu'ã ñahendu, ñakomparti, jakai'u hína ajépa. Ñahendu ñane rembiapo ha'éva kai'uhápe purahéi. Aipotánte reikuaa mba'épa che añandúva. Mba'épa oime repensa reho hag̃ua chehegui. Aju che tavyra'i ndorotopáigui che áma. Mba'éreiko che reja aiko hag̃ua cheañomi. Tasẽpochy nendive ava oikóva voínte. Ojoayhúgui ojoejáva nahenduvéinte ko che. Ha upévante che ha'e che añomi añekonsolávo. Este día vive apartado ya jaikóma nde ha che. Rehómango chehegui mba'étepa japovéta. Más que solo con nde réra che purahéi opyta. Ndaha'éi oñoirũrã mantema ningo ha'éta. Si nde ningo ja rehóma ha che cheañomi apyta. Hetaite akorre rire ko mundo porãpe ári, che irũrã amigo aipotágui ha ndatopáimi va'ekue. Oiméta ningo añete iñañávapente osẽgui, ha meme buena de magui che tavete nderehe. Che irũrãme mako asẽ, según che la antendeháicha. Ajeveramo ko'ãicha, jajoayhuete mokõive. Che fallamírõ jepe, nde che perdonamáva. Upeichakue ko nde che jurava reju che púntore upaite. Nde añoitengo mi vida, che gusto rejagarráva. Kay'uhápe purahéi ipu porã. Ne ma'erãicha voi, ne gentekuéra voíngo, nde vicio che apreciaba. Umíchakue ko nde che jurava reju che púntore upaite. Kay'uhápe purahéi ipu porã. Buen día. Kay'uhápe purahéi ipu porã. Ni rei che nambyasy ñasẽ vaimi hag̃ua. Si ndaha'éi cuentokuére rejúva nde che mombo. Ani che añemyrõ tanteo libre voínte. Ha ãva oiko voínte ndaha'éi ojoirũrã. Cosa seguro ndaipóri tanteo ko jajapónte. Si la suerte ñaroko'ẽnte upéva. ndakavaliái. A veces ndajapillái apenságuima moreínte. Che korotante amínte si upéva libre oĩ. Ko'águi kena hekáma nde jupe la okomeníva. Si el en esta vida nde ndaha'éi che irũrã. Iporãta ñekalma terejuhu la alegría. Ha chéve la otokamíva aiko ne atantea. Kay'uhápe purahéi ipu porã. Kóina hyapu yvytúre kay'uhápe purahéi. Bueno, péicha ñahendu mbohapy purahéi ñambojeguaka ñane rembiapo ñamoñepyrũ ajépa kyre'ỹre ñamoñepyrũ ñahendu mokõ mbohapy purahéi. Ha iporã hína ñane maitei enterove tapichakuéra tenduhára okaraháre ko ñande táva ryepy ñane rendúma hína okai'úma ñane rire. Katu ñañohenói al 85 95 95 88 rupive. Katuete ñañohenói hína. Ñañohenóikena ñañomaitei mamoite guive ñañohendu hína kóva ko aravoitépe ñapu'ãma piko hína. O a veces angirũ che napepu'ãséi hína, eh. Mba'éiko he'i ha'e? Buen día mante che gente. Ápe apu'ã ramo. Eh, opu'ãma katu voi, opu'ãma, opu'ãma nopu'ãséi. Ha péicha hína ajépa. Bueno, añeite ko ñane irũngue aja opu'ãma ñane rendu hína ajépa ha oenviáva la imensaje katu iporãvéta ñane renói katu iporãitemíta ndéve. Al 85 95 95 88. Mba'éiko he'i ñande un titularemi ñamañami ha upéi mira que ñane irũngue ojeprepara ñane renói hína. Ñamañami hína pe mba'épa oiko ajépa ha omarandumi. Bueno, Mercado 4 reportan nuevo incendio, misma zona de feria he'i ñandéve ave. Aragón. Eh. Nda'areiete pe oiko que jepa ha péina ko nuevo incendio he'i. Mba'éiko he'i policial. Concepción Motín deja un preso fallecido y cuatro heridos, dice. Nacionales, jahechamína mba'épa he'i lo que dicen Borba sobre el eventual fin de la pandemia de COVID. Nacional, mba'éiko he'ive ko'ã fiscales repudian amenaza y piden seguridad para agente y periodista. Péicha un titular jahecha jepa. Titulares de ABC color jepa. Avei ñandéve Nacional cambio de nombre de calles en Concepción General Indignación en ciudadanos he'i ñandéve jave, indignación en ciudadanos. Péicha. Otro nacional mba'épa he'i ñandéve ápe nacional conoce la zona donde la ante realizarán corte programado este miércoles. Policiales, martes 13, para ladrones cae tres delincuentes porque se llevaron teléfono con GPS activo, dice. Nacionales, nacionales el dólar sigue en alza y hoy alcanzó 7000 guaraní. A veces yo voy a compartir aún noticias y mi Ahí por ahí ya ya se pega tu al 85 95 95 88 katu ñaenvia ñane mensaje para con línea WhatsApp katu ñaenvia mamoite estamos transmitiendo en vivo también a través de YouTube. Estamos como Radio Popular Canindeyú en YouTube. Sí, pues. Radio Popular Canindeyú en YouTube. Katu ya ellos ñañohendu avei. Ay, para, ño hemos andado otra purahéi ñahenduvéina purahéi que mierda pe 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 mensaje. Ne'ẽti pe pu'ãhína jepa. Eh? Nopu'ãiti la ñane audiencia. Pero ya opáma. Solamente michĩmi hatã la ñane audiencia opu'ã hag̃ua pero ya opáma. Sí, pues. Upeichaite. Ñambyky ñe'ẽkatu jaguereko hína las 4:29 minutos jareko. Ñahenduve purahéi. Che la reina ne rendápe. Apurahéi mbaraka che ahátama katuete. Paraguái niko chave ajuráva che retãme. Amano ohayhupápe a la hora ojofrece. Péina ág̃a ahendu che renóirõ la corneta akalata bayoneta ha chakore asururu ahamíta ndamoirũ Valinoti pe ikatúrõ aloamína ajuhúrõ Rojas Silva kurusu. Ahayhúgui che retã, che la reina rohejáta. Frontera lado aháta hu'ãitívo umi ava. Ndaipotáinte che kamba che maky nde resaýpe. Aipotánte re che sýpe hetata che rovasa. Che fusil che meipotĩ che recha che manehína prevención-pe Catalina tereho che ru'ãitĩ rehecháne guarani hekove odespreciaba lopera iropytáva bajo el sagrado poyvi. Kóina hyapu yvytúre kay'uhápe purahéi. Amoite ñorairõhápe ne angue che Tupãsy, aimérõ Parapiti amog̃uahẽ ñande apysápe, che ñe'ẽmi kuatiápe neirãha asapymi, ndékena eñapytĩ ko verso ndéve ahejáva, topurahéi ndéve ijára okara potykuemi. Anga cabellera pendero que no está porque la nderera ningo ndaikuaái. Rohesa ára che mbotavyetéva kuñami porã nandejojahái. Ndahesaiva che ndéicha iporãva jepéro hetáma che recorre. Upévare siempre péicha che ha'éne ndaimbojojahái pende rekove. Upe ne rembe rosada kangýva chemokangypáva repuka jave. Ñe'ẽtende chéve aja ne rendápe ha'e nde apysápe rohayhu ko che. Upégui ojei ne deseo arekóva chemokane'õva rohecha jave. Upyharekue ndake porãvéi ajapa jerei rohecha jave. Kay'uhápe purahéi ipu porã. Buen día. Ajépa ivale upe Ñandejára ndéicha iporãva ha'e ombou. Ko che mborayhu rembotarováva nde rehe apenságui káda ka'aru. Blanca cabellera nandejojaháiva nde recautivaba ko che mborayhu. Hi'amínte chéve areko la suerte ha upe nde ykére matapytu'u. Kay'uhápe purahéi ipu porã. Kay'uhápe purahéi. Bueno, ñaguerekóma 35 minutitos las 4 pyhare. Aipecháko ñane rengua'i ñane renói, ñane angirũ Rolando Benítez ohendu la programa osẽ, oho hína jasy kañýme he'i ohendu la programa hína. Ha ojeve ñande Blanca Cabellera ñahendukaitéma oĩ chupe. Ñame'ẽ aguyjevetéma nde péicha ñane renóire ñane rengua'i ja oñepu'ã opu'ãma ñane ojereportáma. Ojereportáma ñane rengua'i al 85 95 95 88. Péicha oĩko ñande jajapo la ñane rembiapo ajapo oñondivepa ñambokatu jajereportáma oĩtéguipe ñañohendu katu ñaenvia jakai'u ha péina ikatu ñaenvia avei sin problema. Bueno, bueno. Ajá, también mba'e ña ñañomongeta ña jahekata un pukarami ñahendukami ñane irũnga peteĩ ángo miércoles, mitad de semana jeýma pya'etéko jahaséina. 14 de septiembre. Pya'etemi jahase jepa. Ha péicha ko hína iporã hína jepa iporã la ñane clima, hetáma oky porã jepa ja'e chupe oky mbykue porãitéko ama'ĩmi ou jepe ñande jepa mbeguekatu porã ou jepe ombykue porãitemi oĩ. Sí, pues. A veces ya ñaimena en vivo ahí a través de YouTube, ikatu ñanerenguái ñande recha upéva oĩ. Upéva ñatransmití ahí en vivo ahí. Estamos como Radio Popular Canindeyú en YouTube. Ve por acá se haya tranquilo mañana. Sí, pues. Ha katu jajorure avei la purahéi ñanduse, jajorure la purahéi ñanduse, jajorure. Avei jarekopaite, jarekói jajapóta he'i. Bueno, jajorure la purahéi ñanduse. Ñane tapichakuéra ñanerendu hína a través de internet www.radiosenparaguay.com barra popular. Pero rupi ñanerendu la gente de ñanerendu hína San José de los Arroyos, mba'etekóina upe rupi. Ñane maitei chupe upérupi ñane rendu hína. A la gente de San José del Arroyo. Ñahendumína ko'ág̃a upéi jajujýma jakai'u ñandumi ñandumi. Ha'e lo mitã la pina peimembaite oĩ hína esami mombyrýgui pohendu hag̃uahẽmante pene renda esa. Re'a una vuelta reg̃uahẽ porque Mba'e inandipaite problema ja. jarekóta nde ári gustoitei cariñito mombyry he'ẽ asy pende voz che upéi la ag̃uahẽ. Mba'eichagua che voz. Ahendu la epurahéi porãiterei ndéva. No, che ndapurahéi. Ndaha'éi che la no, che grabación-te. Ah, ojoguaitei la nde voz, mba'éicha ndaha'emo'ãi ndéve. Mba'épe ndojoguamo'ãi ko che grabación ha'éma nde. Nde grabación nde hína. Upévante ko. Nde hape ñemongetamína mba'eteko peteĩ serenata pe ko pyhare che ra. Ko'ág̃a ko pyharépe voi. Eh, mba'e problema ijerekóta umíva che la che especialidad. Eréna che mboýva ikatu jaha la peteĩ serenata. Bueno, ha heta precio ko ndikatúiko la un solo precio, oĩko serenata para señorita, oĩ para señora, oĩ avei serenata péicha para abuelo ha mba'e térã para... No, no, avéango che para señorita la aipota. Ah, para señorita. Para señorita. Ah, ne hermana la icumpleaños hína. No, no, che novia. Ne novia? Che novia. Para señorita entonces. Para señorita. Pero aime seguro aje. Ani bacanea, dice la. Arena che mboýreva jaháta la. Ha mba'eichaite la aipota la mbykymínte, mbykymínte ko péva peteĩ tres piezas con la serenata katuete oĩ. Desde luego. Ha la tres piezas mboýre la jaháta. Ha la péicha jaha ko la tres piezas nte peteĩ 30 re mba'e ñande hague. 30. 30 vieja. Mba'épa chupe? Ha che amigo, a lo mejor ko ndahepýi pero chénte che forza'imínte la 30 ya che. Ha che che forzáma ahí la tres piezas la menos de upéva pero jahekakuaa nde la economía. Japóna térã Río Fuerte. Jaheka nde otro ya ikatu jaha nde diere. Diere? Eh. Upéva tu ja aguantáma. Péva oñekuadráma nde bolsillo. No hay problema mo'ãi la 16. Jajokáta ese upéicha pero la diere che ndikatumo'ãi japo nde la tres piezas ma que solamente peteĩ una pieza y corredor guasu porãmante jajapo. Nde ajahendumína peteĩ pe opámo aigustoiterei ahendu reko peteĩ Péichagua lento jey peteĩ. Lento jey peteĩ. Eh, ha oĩma hese ko japysakamína ko Ah, bueno, ndéko nde ha ya nde cargo-ite nde eikuaáta más o menos la. No, eheja che cargo-pe he'i ndaje comisario campaña. Eipykua ha ipokuántema ha eheja che cargo-pe he'i. Ha upéi ág̃a ikatúma oipe'ánte chupe ipaladárpe ani ág̃a che su'u mba'e he'i. Ndaipy'amivéi. Ñahendu upéicha la nde repertorio, compañero. Japysakátu ko ára. Kay'uhápe purahéi ipu porã. Kay'uhápe purahéi. Aníke nde resarái de un día lunes ka'aru. Kay'uhápe purahéi ipu Mokõivéva porã. jaka'u ha upéi ñañombyepoti. Che piári oúta ha chíka irãime chemoko'ẽ. Ro'ýgui ndakeiete haimete ko che rãimbiti, che ndachepochýi va'ekue nendive, jepevérõ nde che py'akapa, che nupã hague che moakãtavy, nde g̃uaig̃ui tavy rumy'angu'a, che ndachepochýi va'ekue nendive, jepevérõ nde che py'akapa, che nupã hague che moakãtavy, nde g̃uaig̃ui tavy rumy'angu'a. Kay'uhápe purahéi ipu porã. Rendápe aju jey de nuevo remondoro. En vez de ñamyatyrõ resẽ reñemborari. trago rekóma che persegui Ani nde pochy anga chendive Cháke che pochy ne avei chave Che nupã jey nde tova tavy ha jedekita va'erã nde rehe Che ndachepochýi va'ekue nendive Jepevérõ nde che py'akapa Che nupã hague che moakãtavy nde g̃uaig̃ui tavy rumy'angu'a. Kay'uhápe purahéi ipu porã. Pero jakalkulamína che otro la pe oĩma oĩ de entradarã. Pero upéi pe segunda musicarã la peteĩ la che noviape jadedika umi ritmo lento umi Entendépa? La kuñataĩme ko siempre ogusta algo romántico. Ah, sí, pues entendéma. Péva piko mba'eichaguaite la ne novia hína kuña. Kuñataĩ porã, peteĩ Campesinete. Campesinete, pero kuña culta hína péva. Ah, ogusta chupe la música. Música de tierra adentro ha'e la ogustaha chupe. Ah, sí, ya entendí. Bueno, todo lo que se trata de adentro con la kuña me gusta katuete voi. No, la música de tierra adentro viene de hikuái. Aikuaa. Reikuaa. Aikuaapaite Reikuaa. voi yvyja, cebo'i ha jatyta umi akuéra. No, no, música de tierra adentro hína umi polka, guarania, umía kyre'ỹ, Ah, umi guarania lento, umi música romántica. Música paraguaya, pero de, porque la kuñataĩme guarã iromántico-imi arã. Desde luego. Ha imba'eichaite, upévango igusto hína nde pe silencio pe de madrugada a las 2 rupi ñag̃uahẽta hína. Las 2 kuéra rupi. Eguatána silencio ha ñañemboja kirirĩhaitépe pe hovetãme ha aipota reikarãi mbeguekatu. La nde chica cuarto. No la ne mbaraka. Tuicha aja upéva ma. Entendés? Ha upéi eñepyrũ purahéi tove toike mbeguekatúpe ikorasõ reve ikeguýpe. Pe ya entendéma. Entendéma. Bueno, che areko peteĩ la che novia-pe g̃uarã ajapo va'ekue ikatu pe jadedika chupe aje nde. Ikatu, ha umía la heseguáta hína por lo menos. Pero ndaikuaái jepe kóva la ikorasõitérepa ohóne, pero que sea pe ichuchuli'ã apyténgo ojepoyvy mbeguekatúne oho ág̃a, entendéma. Kay'uhápe purahéi ipu porã. Ejapysakamína kóvare. Ejokátu ese che do ya etukaíga. Kay'uhápe purahéi ipu porã. Kay'uhápe purahéi. Pyhare reju che keramoirũvo tungusu apytépe Kuñataĩmi rope'a perõ karaja mymba Añandu porã ku che mondapárõ kirirĩ haitépe Ha upégui apu'ã ku garrote péro repunta Tepoivosakue ichalaipaite rasa'i tujágui Guyra mondyihápe rejogua rasáva remonde jave Kururu penguéicha reiko repopo ko'ápe ha pépe Ha pyharekuérõ kuanguja koséicha reiko rekorre. Umi nde resa overa asýva kavaju ra'ýicha, ha nde piremi iñapelãmba kura'ỹi meme. Nahi'ãinte chéve ni sapy'ami reimeve che ypýpe, che kamba porã ropepijo'a itakurukue. Pende tyvyta ikarapamíva vakarã tĩnguéicha. Ha nde jyvaguy mykurẽ ruguáigui hyakuã guasuve. Kóva jaipaháma romoñe'ẽmíta ko che purahéipe. Che kamba porã resajestiráva kare'õngue. Kay'uhápe purahéi ipu porã. Amigo iporãitereíngo péva nde ha che che gusta formar. Héẽ, no igusto jeho'óngo péva hína jaipo kuchápe oñehe'ỹi va'ekue. No igustoiterei si ndoikuaa mba'épa la che mboduda'imía. Mba'épi la eduda No ndaha'éi voi la che katuete sino la ndaikuaáinte la pe música péva japurahéipa opu'ãne la che novia. Pero la péape nopu'ãi jey oime omanóma mba'e hupápe. Kay'uhápe purahéi. Na, ha'éma nde, upéi nopu'ãi ojejapo kuere akue. Ñamboja hógape po tata. Ha bueno, ja, ya na veo más sabe, no, eso. Entonces ya completame ikatu, jaha la epilla la ajacoplante más gente hegui la ñande dúo mba'éicha tokoite. Nde mba'eichaite. Ñande la ñañesajemi oñeformata la umi dúo kambu aju he. Araca. Nde che nda'éi nde degenerado tuja igual. No, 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 la ñande ñakambuta aju sino la ñande voz oĩta bien ajustada. Ah, upéva nde porque la. Bueno, entonces ko'ág̃a ñatanteami peteĩ la Ecalcula porã jey nde peteĩ la che suegra-pe adedicarã peteĩ musicami. Nde rasóre oĩ aĩ upe g̃uaig̃ui rovasaingo guasu. No, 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 nde ni ilado nde. Añandupaitéma che amigo, nde che oko'ẽmbáta ág̃a upéi nde suegra, nde suegro, nde jarýi maleta entero. Ndaha'éiko la g̃uaig̃ui rova puña. Ha nde mba'e che ore hierro mba'e che amigo. Nahániri ha mokõi ramo che amigo ha mbohapýpe ñacompletáta la ñane serenata ja. Ha mba'e chupe la mitãkuñáme apurahéi peteĩ entonces la isýpeko la che suegra apurahéi peteĩmi aípy. Héẽ, ha, bueno, arekóko che peteĩ la, peteĩ kuñakarai, peteĩ che vecina-pe g̃uarã kuñakarai namable peteĩ. Héẽ. Ha chupe g̃uarã peteĩ ojededika peteĩ tema ikatu Tántema pues. La nde suegra-pe g̃uarã. Che suegra-pe g̃uarã. Héẽ. Ha japysakamína ko'ã jahecha mba'etekópa ág̃a nde gustárõ péva jahejáta avei, ajépa. Exacto. Jaha tuicha pychũ ko'ã. Ala, cuenta como pide oro, manda güey, de suegrita, vean. De suegrita se lleva, Peteĩ pyharevépe kosinagui resẽnguévo Remyasãiva'ekue chapére takuru ha patula Ha che ko asador akúpe roinupã hague upérõ Ag̃aite peve opyta ipere pende rova. Oime ku jagua tuja tungusúgui henyhẽva. Pytũ ha orrekorréva vecino-pe omondapa. Ha umi ne mbarakaja pe hesa mante hemby. Opa santo rataindy oike oguerodipara. Ña karai ne marangatúvango la che suegra. Mitã ryeky'aita vare'águi hasẽmbáva. Hi'ãnteva oje'oipa mombyryve chegui. Ikueraipa ndehegui vecino-kuéra mayma. Ñahendu ojeplagea. Terehoite ña Poli. Kay'uhápe purahéi ipu porã. Bueno, pues ya hendu japapukarami, jaguerekóma 4 de la mañana 52 minutos. Ñane rendu, ñane renguéra ombiáma ñande okai'u, ha mba'e el amigo Zeno Moete, tekoha colonia Pynandi ñane rendu hína. Jachukamína ñane renguéra oenvía ñande la okai'u ha tataipýpe. Mba'e Zeno okai'u tipa ojereháma chugui ha'e. Che ñane okai'u hína oenvía ñande al 85 95 95 88 rupi oĩmi. Okai'u ñane angirũ ochuka ñande ajépa. Ñane rendúina entonces moite tekoha colonia Pynandi el amigo Zeno. Aguyjevetémante. A pesar que ñane rendu ajépa oenvía ñande la foto, okai'u havéina. Oenvia la irradiosito'i avei. Aĩ'ã ko otro tapicha oenvia ñandéve avei al 85 95 95 88 rupive. Ikatu oenvia hína ñane mamoite guive ñane rendu. Sí, pues. Ñane maitei tapichakuéra ñane rendu tekoha colonia Fortuna, upe rupi ñane rendu, ahí tapichakuéra ñane maitei chokua upe rupi. Pero la gente de Carrocue, sí, para la gente de Santa Librada, Paso Real, amigo don Felipe Mareco, ñane rendu ahí como siempre upe rupi. Ñane maitei chupe g̃uarã avei. Aipóra la pya'etemi oho ñande aravo pya'éko oho hese. Ha ñane angirũ Solano Benita tu he'i ñahendu jeymína la Blanca Cabellera he'i. Ndaha'emo'ãite ko apañuãi, ñahendúta. Og̃uahẽma jasy kañýme ñane angirũ Solano Benita entonces. Ñane maitei chupe g̃uarã avei. Ñahendu jeýta la Blanca Cabellera ag̃aiténtema oĩ. Ha para ñamomaitei ñane ñanerendu aimoite zona de reparte repatriación Ka'aguasu ñanerendu ñane ñanenguái Avei avei Jaguarõ, umi rupi ñanerendupaite ñanenguái avei. Sapukái, Jarigua'ami, rupi atentamente oĩ la tembiapo reína a través de YouTube ñanemaitei chupekuéra g̃uarã. Ñamohenda purahéi, mira que ñanenguái ñanerendu ikatu ñane ñañohenóina, ñañohenóina. Ápe ñane número ha'éna 0985 95 95 88. 0985 95 95 88. Pe ñande mbyryñe'ẽpe ikatu hag̃uáicha ñañohenói. Blanca Cabellera hína ñande ñahendomína. Blanca Cabellera pende rohenóita porque la nde réra ningo ndaikuaái. Rohecha ára che mbotavyetéva kuñami porã nandejojahái. Ndahecháiva che ndéicha iporãva jepe rohetáma che recorre. Upévare siempre péicha che ha'éne ndaimbojojahái pende rekove. Upe ne rembe rosada kangýva che mokangypáva repuka jave. Hi'ãitente chéve aja ne rendápe ha hendapysápe rohayhu ko che. Upégui ojei ne deseo arekóva che mokane'õva rohecha jave. Upyharekue ndakeporãvéi ajapa jerei rohecha jave. Kay'uhápe purahéi ipu porã. Ajépa ivale upe Ñandejára ndéicha iporãva ha'e ombou. Ko che mborayhu rembotarováva nde rehe apenságui káda ka'aru. Blanca cabellera nandejojaháiva nde. Kay'uhápe purahéi ipu porã. A veces apensaba rombopiro'y aha ko nde ypýgui. Nañanimapáinte porque añetehápe rohayhu porã. Ndépa revy'a igustopa ndéve reñe'ẽ reírõ. Porque sin motivo ningo che rehe remalpensapa. Ajépa ne sonsa reñembocelosa rei che rehe. Eduda rangue econfiamína che rehe una vente. Ajurango ndéve remalpensapanteha che rehe. Cheisa nde adoraba nde rejuhuiséne ko mundo ape ári. Rohayhu porãgui nañembohoryiva'erã nderehe. Aipotánte che reipe'a akãgui nde jopy reíva. Antojúnte umíva remalpensapánte ko che rehe. Kay'uhápe purahéi ipu porã. Iporãvénte aha kuña celosa poguýgui, porque ya ndaigustovéima la péicha che rereko. He'ívante ke toiko, aníke che pyrũvãti ni la ida ja'asati, upéicharõ ajeja'o. Ha'énte ke toreko la derecho che rehe, ha che ha'éva guive ichupe vyrorei. Tovéke takirirĩ tambotyke che juru, porque si no ikatu ag̃aite añembyepoti. Mba'e piko nombyepotimo'ã la péicha ho'áma ne ko'ẽmba'embáva lo mitãpykuépe radio rupi ha oje'éma voíngo che ko'ág̃a aikoha ipojineateadaha upépe Barcilicio Martínez, Alipio Yegro, Gregorio Paredes ha Marcelino Jaguarete Paredes ndive rombyepotíta nde tuja. Aikóma de pukahárõ avei ku ipahaitépe, porque cada vez ku asẽnte lo mitãndi avy'ami. Rehóma ne che motĩ che amigo-kuéra apytépe, ere chéve nde pya'éke nde rógape karai. Ndaikatuvéima voi ndehegui aime tranquilo, ni un momento avy'amívo ha upévare añesenti. Che sombrero taroĩ che akãre hasta luego, porque kóichante aikovérõ añandúma ivai. Icelosa jeýma ko che amigo la vieja, chéngo aháta farriami kuri umi che amigo oúva pe Estados Unidos, oĩ Alejandro Silva, José Chávez, Ricardo Cardoso ha Tomás González. Ha mba'e piko aipota ajapo oúvo che rendápe ahí amoite Ka'apekuái al lado de Emilio González Mora, ha mba'éiko ajapóta. Aníkena che resáke avave ndie añe'ẽmívo, hapichápa saludamívo, upéva problemarã che renóima aju hag̃ua. Pya'éke tajajypýpe, he'i chéve che apysápe animo'ãke ropilla. Icelosava kuña mamove nahendavéima, ja oñamaña jepéma, hasýma imonguera. Ha upévare akalkula ichugui ajerretiráta nde celosagui aháta mombyry aiko hag̃ua. Ha ohóma katu ha che compañero mombyry ha oime ojaitypo. Kay'uhápe purahéi ipu porã. Kóina hyapu yvytúre kay'uhápe purahéi. Aha'arõta ko ho'ekue, ko'ẽrõitéma ikatúne ou. Ha ymaguaréva rombopyahu ha oñoñe'ẽme jey roiko. Rei ha'éta che kane'õ, si jahekáma la ikunu'ũ. Tuichaiteháre ko mborayhu, ko'ag̃aite peve aha'arõ. La esperanza rekovase alguna vez tahecha jey. Ha che ndive oimérõ ipochy, pe isy resa voi katu ne ou. Ha oikuaárõ tesara'o, chave upekuévo tahechami. Ha che rayhúramo gueteri, pe ijyva ári tapytu'u. Ndaikuaavéiva apykuere, mamo aikoháre aporandu. Ha ymaguare ñe'ẽ aiporu, mba'e yvýre puku oime. Ndakemivéi che ko'ẽ ko'ẽ, che mo'ãntópa ojepy'apy. Jepe ipukúma ndaipore'ỹ, aha'arõta ko ohova'ekue. Bueno, ha'arõta ko ohova'ekue, jepe iporã che ñane ñandu ñane música paraguaya hína. Og̃uahẽ ñane mensaje iporã ñamoñe'ẽmi mba'épe ko he'i ko ñandéve ape Rosa Ocampos. Buen día, amigo, te estoy escuchando tu programa. Ñande moõipa ñane rendúina. Pero ha'e ñande recha ñane rendúina Rosa Ocampos. Ñane maitei chug̃uarã. Nde'i ñande moõitépa ñane rendu, pero ohendu la programa, ohecha ohendu la programa hína. Bueno, 0985 95 95 88. Ñapu'ãma piko hína. Ko'ág̃a si japu'ãma ñane angirũgua japu'ãma. Ha okai'u hína pe hataipy rupi, alguno pe ikorredor rupi, alguno tu pe ikoty rupi okai'u hína ohendu la tembiapo ñane maitei enterovetépe g̃uarã. Jaguereko ñanenguéra ñane renói hína maiteimi mba'éichapa. Buen día. Mávandi peñemongeta. Che maitei rory ndéve g̃uarã, como de siempre, Abel, ña Teresa Murukujáy, como de siempre, ne renduhára tapiaitegua. Mba'éiko he'i doña Teresa hína? Ha igustoiteíngo la ne programa, siempre ore tetia'e ko ñane mba'eteángo igusto ambue hína ha Upeichaite. he'íngo che Vilma Graciela ahenduseténgo pe versión bandita pegua, Abel ombohasa manteã péa he'i ha Ohendusetei ha'e, ápe oĩ peteĩ ore angirũ peteĩ gran trabajador hendive okai'úva hína ja resaludama voi pi chupe ahendu. Sí, pekai'úva hína. Sí, rokai'u hína ha che mbovy'a péicha la voimi al que madruga siempre Dios le ayuda he'ingo ha chéngo siempre Ñandejára ome'ẽ che pe tesãi ha che kyre'ỹ iforma la che retia'e la ñande Aníketi. ohecha che retia'e. Aníketi. Iporã ñahendúta. Ha igustoitei la ñane programa como de siempre, deseando mucho éxito ha Tupã ha isýta nde rovasa ha ani eheja takykuépe ko tembiapo iporãite oguatáva heta oĩ ne renduhára ko distrito Jasykañy jaerrapaite hína mi querido Abel ha japysakáta la che pedidomíre ha che aguyjemete ko nde la ne atención rehe. Néi, aguyje ndéve la rehenói hague avei. Muchas gracias, hasta luego. Péicha ñane amiga ña Teresa, Mburukuja Jasykañýgui. Desde Coronel Oviedo he'i ñandéve Rosa Ocampo ñande recha hína. Ñane maitei entonces la gente de Coronel Oviedo. Péicha ñane renguávo mensajeáma ñande jave ikatuite ko péicha ja opu'ãma ñane rengua ja oĩma hína atentamente la tembiapóre. Jarekóma ko la purahéi. Vilma Graciela, versión bandita. O jarekove persona línea, jarekove persona línea. Maitei mba'éichapa? Buen día, hermano, mba'e bueno, ¿cómo estás? Iporãmava ndéina. Ahendu ne programa de cultura dice, ajá, ahenduse chiste, chiste, chiste. Mba'eichaite are che? Ah, ne oportunidad rohenói ne angirũ más conocido Teodoro Patikuaa. Ejë. Ahenduse rei música ine, rohenói. Mba'eichaguaite purahéipa ahenduse angirũ? Ah, Itriste la fecha he'i. Itriste la fecha. Sí. Ñahendúta? Dale. Dale, néi, aguyje ndéve. Péicha ñañuga ñane renói mena. Jareko la pedido, japrepara, ñahendupáta ñangaite oĩ. Al 85 95 95 88 ikatu ñañohenóina, ñañohenóikena. Mamoite guipa la gente de Coronel Oviedo, la gente de repatriación, a la gente de... ¿eh? Sí, pues. Ñane rendu en diferentes puntos ikatu ñañohenói sin problema al 85 95 95 88. Línea directo, va a al aire al toque hoy. Mensaje normal de que tú la recibí en la línea, solamente mensaje WhatsApp a llamada. Ñamboymi porque la consola pues la la de chip. Que tú la llama, ya recibí el mensaje normal. Bueno, bueno, ya no la llamada ahí, Momento de llamadita, sí, pues. Con la llamada ya no la güey. Ya no hay. Mamoite güey, ñaño, mba'ete ko la de radio, mba'ete con la gente de Manduana, ñaño, porque no vuelve. Ya no me tiene la gente de Manduana, ya se cañe, como siempre, pero vi ahí. La gente de Urubuscua, como siempre, viene maite pero a la gente de Urubuscua. A la gente de Acepar también viene de Duna, a ver, viene de la gente de Acepar, Araujo Cue, mire, viene de Dupestea, a la gente de Mirache. Ñane es como kilómetro 21 llevo pues ñane Acá tú ya envía la llega y ñane hija compartir ñane a través de YouTube, estamos como Radio Popular Canindeyú transmitiendo en vivo en YouTube, papi, que ve Radio Popular Canindeyú escribir a YouTube, ja. O sea, estamos en vivo y en directo. A ver que tú ya envía la ya que uja una foto, hija, ya compartita ya chocata la ñane re shahara cueva papi. Y por ahí no ya que uy na. Vamos a vender la mensaje, ¿eh? A la gente de Arroyo Sietero, Maiti Micho uy, gracias a la gente de Arroyo Sietero. Bueno, yo me quedo llega tú ya gente por ahí, mira que viene voy a preparar la mensaje, mientras que prepara la ñane nos llamó, no, ya te con mitad en la ok, ¿eh? Ok, uma. Sí, ok, uma. Ya tú por ahí. Graciela y marangatu y pehekovemi Iporãvemagui chupe adoraba ndaikatúi voínte arokirirĩ Ndaipóri voínte chugui iporãvéva ombojeguapa pe mburukuja Oiméne ovy'a umi nde vallegua nde sy ha nde ru ne mitã kuña Oiméne ovy'a umi nde vallegua nde sy ha nde ru ne mitã kuña. Kay'uhápe purahéi ipu porã. Buen día. Kóina hyapu yvytúre kay'uhápe purahéi. Hova pytãngy ijeheguimínte ha pe iñe'ẽ ko suavemi. Opukavymírõ juky memete nde ha pe ima'ẽ ñanemopirĩ. Ajépa vy'áne tapicha yvypóra peichagua ipo'órõ iporãva yvoty. Ha ropurahéi Vilma Graciela ipu porãgui aguerohory. Ha ropurahéi Vilma Graciela ipu porãgui aguerohory. Kay'uhápe purahéi ipu porã. Kóina hyapu yvytúre kay'uhápe purahéi. Hi'ãmínte che che po'a ko'ẽta ha pe jypýpe tajapisymi. Iñakãrangue hũvera omimbíva ha pe ipire morotĩ asy. Hesapemínte che Vilma Graciela ko che purahéipe romomaitei. Aipota hendu mama oĩvéva nde anohẽva verso guarani. Aipota hendu mama oĩvéva ndéve anohẽva verso guarani. Kay'uhápe purahéi ipu porã. Y triste la péicha mombyry ñaimérõ ñane rembiayhúgui ñane año rei upéicha rupi. ni el olvido Mba'e che reja Aipota epensa Ko che apensaháicha Y triste la péicha Eréne avei. Bueno, ya ahendupa ramoite ñane irũnguéra ojeruréva ko ñande jepe jaguerekóma las 5 de la mañana 15 minutos péicha hína ñahendu hína purahéi porã ñambojeguaka hína ñane rembiapo pa'ũ rupi ajépa. Iporã ñane irũnguéra ñande resẽna a través de YouTube, estamos transmitiendo en YouTube como Radio Popular Canindeyú ñahendu hína ave rupive ajépa. Ñane irũnguéra ja oikéma ohechára ñane rembiapo ñane maitei chupekuéra g̃uarã cada uno ñane irũnguéra ñane rendu hína a través de YouTube ajépa. Ñane maitei chupekuéra g̃uarã. Ha nopu'ãiti ñane irũnguéra ápe ja ko'ẽ soro hína ko'ẽtĩma hína ajépa jahecha la ñane cámarape. Ohasamimíva ñane irũnguéra, ohasamimíva alguno ja ohasamimíva hína. Aiporã hína osea ja ñaime ajépa ñañohenóikena. Ñañohenói ñamomaitei mamoite guive jajohecha ñañohendu hína. Ñañohenóintema voi ápe momento de llamada ikatu ñañohenói hína. Sí, pues. Ikatu jajapo la ñane comentario mamoite guive jajohecha hína a través de YouTube ajépa. Bueno. Ñanerendu amoite Puerto Plata-pe como siempre ñanerendu familia Martínez, upéicha avei eh Zorrilla ñanerendu hína ko'ápe rupi ñanemaiteimína che ko'ápe rupi la gente de Puerto Plata ajépa como siempre ñanerendu sí pues. Jajeporekavéta purahéi, jajeporekavéta purahéi mientras que ñane irũnguéra ñanerenói jajeporekavéta jaha purahéi jakai'u ñane ikuáina. No enviáigui ñane irũnguéra la ika'aguy mba'éiko la peenviamína la pekai'uhápe. O la pekai'uína, porque kai'uhápe purahéi ningo ñande jaenvia kai'a'ỹva ko'ápe ñane angirũ Zeno oenvia, upéicha avei ñane angirũkuéra amoite Colonia Fortuna jaenvia mayo kai'uhápe hína. Bueno, ñambyke la ñengatu ñahenduve purahéi jaguerekóma las 5 y 7 minutos mba'apohára opáyvo ñahendumína. Kay'uhápe purahéi ipu porã. Ko'ẽ mboyve opu'ã, omongaru hymbakuéra, oñami hymba lechera ha oguapýma okai'u. Mba'épa te'i ajakarúta? La iménape oporandu, mba'épa oñekosináta, kokuépepa ogueraháta, térãpa oúta okaru. He'i chupe che uru, la pierna ningo hetáta, rojopy rongoroikopáta, roipe'apa ha roju. Taraha térã ko mbeju, nde rerupag̃ua upépe, ndaikatúiko la kokuépe ñati'ũgui jakaru. Mario! Eso! Achano! Erúmi ñande pegua pa'ũ ha ejatere hag̃ua. Upéva oime ijapópo. Pero. Tuicha ojeprepara la iménape oha'arõ, ombopupu sakarõ locro sa'ípe g̃uarã. Pe la once jere porã omboguejýma la hi'olla, ensalada con cebolla saporógui oprepara. Ka'aru la Mba'eve ndojekuaái la ndoúimamo hikuái ojokuái peteĩ mitã. Ndoipotái reñekebranta he'ika la hembirekópe ohóta día poro'ópe hasta que orremata. Kuarahy oike potáma og̃uahẽ hikuái hu'ápe amoite kokue akãme oguapy oñomongeta. Ñandegua polo mitã he'i ojupe hikuái ojepepy osapukái ha upéicha ofesteha. Omoguévo kane'õ ojopy chupe un traguito, un cuartín para apetito ha omyaku ype rova. Pocherã oprepara pakova de oro kambýre imandu'a pe ñanandýre ko'ẽrõ oipe'ava'erã. Kay'uhápe purahéi ipu porã. Amosarambíta yvytu pepóre, Morena riqueza ome'ẽva'ekue, Tupã Ñandejára nde sýpe vy'ári, che quebrantorã pende rekove, avei nde barrio-pe rembopotýva, umi nde puka ha umi ne ñe'ẽ, ojogua nde chéve ipoty kurúva, umi ne rembe rosa pytãite. Marãiko ra'e aju rotopa quebrantorã chéve kuña resahũ, to'eregua che ñe'ĩmomorãmby, decime morena che korohayhu. Ha che purahéipe ndaikatumo'ãi mba'eveichavérõ amombe'upa, eikuaa mba'érõ ko che py'apy osyryva'erã pende resay. Mahi'ãiete niko morenita, ha'e rire ndéve che korohayhu, eju erovia falso mborayhu. Ha che nderayhúva aiko añembyasy. Marãiko ra'e aju rotopa quebrantorã chéve kuña resahũ, to'eregua che ñe'ĩmomorãmby, decime morena che korohayhu. Kay'uhápe purahéi ipu porã. Bueno, yo creo como a las 5:23 minutos ya sacamos, oye, pena. Y por vamos a ver el mensaje, buenos días amigos, ya Mina y Caturo Pinto Beniterey, Sapucay Guibe, ñanerendu hína Sapucay guive rohecha ha rohendu hína Valentín Espínola soy. ¿Cómo está el amigo Valentín? Ñanerendu hína Valentín Espínola, no sé, Sapucay guive. Aguyjevetéma nde angirũ upéicha ñanerendu hína japa ha Pinto Benítez rehe ñande jaha'ete kopaño oĩ ñahendúta. Pinto Benítez rehe ojerure ñande ñane angirũ Valentín. Sí, pues, Valentín Espínola. Ñanemaitei entonces la gente de Sapucay. 0985 95 95 88 pa ñane mbyryñe'ẽ katu hag̃ua ñañohenói mamoitéguipa ñañohendu hína kóa ko aravo javéramo. Ñaimehína oñondivekuaa japa pe lunes guive ñamoñepyrũ ñane rembiapo. Ja ñaimehína oñondivekuaa la 4 de la mañana guive hasta las 6 peve. Sí, pues. Ja japorekamína la purahéi Pinto Benítez, jajeporekáta. Mba'etekóiko don Pinto Benítez, ñane rendu hína ñane maitĩmi chupe g̃uarã avei. Ha como siempre ñane rendu avei. Ndoguerekói la ñane número, eanotápy don Pinto la ore número. Ha'e 0985 95 95 88. Péape ikatu rehenói don Pinto. Bueno, bueno, ya ñembosako'imína la purahéi Pinto Benítez he'i ñandéve. Pejejeporekami mbeguekatu porã jeva. Bueno, iporãngo ña mbyky ñe'ẽngatu ñahenduve purahéi jaguerekóma 25 minutos las 5 pyhareve ary ña kai'uve hína ya henduvéma oĩ ñane guaju pedido musical ajépa ñahenduetéma ndi voi Pinto Benítez. Kay'uhápe purahéi ipu porã. Peikuaanga'ura'e mba'eichaitépa sufriva, ndajuhuvéingo la alegría ko'ápe ni mamove. Ciertoite ramo ra'e la akã vai ijetu'úva ha siempre upe jahayhúva iñañase katuete. A veces no jajuhu mba'eterei jahayhúva ha upéva ijetu'úva hetápema ojepasa. Enteroite jaikuaa porã oĩnteha upe jahayhúva akã vai ningo ijetu'úva heta'imíma se quebranta. Kay'uhápe purahéi ipu porã. Ijáningo che rehe opa mba'e rapensávo, jahayhúva jatopárõ ningo ire ótro voi. Hetaiterei ñanemosufri ha ndaikatúi la jarremediávo, almeno ñaiméramo enamorado. Ijetu'u ko la akã vai. Añatõi che mbaraka che vida ndéve ha'e Engaño nipora'e aikóva che radora Nde otro re repensa, nde otro te rehayhu Ha chéko che mborayhu oikóva ojedesprecia Che korasõ ojahe'o ama'ẽrõ nde rehe Porque oikuaa ha'e mba'éichapa che aiko Che resay otororõ porque nde ndacherayhúi Siempre nde neñañaite ndereikuaái. mborayhu. Ñaimo'ãvaicha va'ekue che rayhúvaicha reiko. Iporãe che reindy nde revy'áirõ sapy'ánte. Ipore'ỹgui upe namante rembohasa che rehe el tiempo. Ambyasy ha rosenti porque nde ndacherayhúi. Ko'ág̃a jahecháma namereséiha mba'eve. Tovéna péicha mba'e si ko'ág̃a jaroviáma. Tovéna péicha ta'e si ko'ág̃a jahecháma. Che rehe jarembohasáma desprecio vaietaite. Kay'uhápe purahéi ipu porã. Nemandu'ápa prenda querida upe momento itristetéva. Eréramo guare chéve jeretirántena chehegui. Che upérõ che tindimi ha che pysáre amaña. Ha tapéntema pensa che tyre'ỹma ha ndehegui. Escapa de ajejuvy añasaingópe amo yvate. Ere hag̃ua che rehe che rayhu nipo raka'e. Rohayhúguinte añete ndaikatúi añembyasarái. Ñamano rire naimo'ãi che korasõ pytu'u. Bueno, pues ya tu purahéi, ya ya como 5 de la mañana 31 minutos. Fra ñande purahéi ko ñande buena. Ha ñaiména en vivo a través de YouTube como Radio Popular Canindeyú en YouTube. Ñande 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 a través de YouTube ahí. Ñande maiti chupekuéra g̃uarã. Ja ko'ẽmbaitéma oho, ko'ẽmbaitéma oho jahechápe java. Ko'ẽmbaitéma. Iporã jaguereko ñande línea habilitada ha'e 0185 95 95 88. Pépe katu ñaenviarã ñane mensaje, o sea ñañohenói mamoite guive ñañohendúi 85 95 95 88. Así también estamos transmitiendo a través de YouTube como Radio Popular Canindeyú. No olvides de seguir nuestra página. Ni de seguir la página de Facebook, así también en Instagram como Radio Popular Canindeyú. Vea que tú ya seguí, ñamañaba Eva, o la ñane página cuera va. Bueno, bueno, bueno. Ñane rendu, ñane ñane eso que tema de ñane rendu acueve. Ya de a poco ya estamos llegando otra vez a la parte final. Ya más lenta iña prima ya te aragua ñane pues te milla hace. Hasta mensaje más esta mañana ñane reportada diferentes puntos ñane rendu. Angui por ahí ñane ñane pa guasu por la tembia pongo y gusto iterei. Sí, pues. A veces nada. Pues te migo y ñane orena. Ojoitengo ese. Sí, ojoite ese. Ya, ya por acá mira purahéi reve mira que ñane irũnguéra okai'uve ñande ñahendukavéta ko purahéi jajeporekavéta la purahéi reve. Angirũ Santiago ko rombokatúta oñendie la programa kuiha mba'éiko iko angirũ Santiago-gui. Oho ñane angirũ Santiago pero mira ko katu ko'ẽrõ mba'e ñane pytyvõma hína angirũ Santiago Mbusu. Sí, pues. Oñondive ko rojapóta kuri la kai'uhápe purahéi ha ha'e ndojereportái, noĩri, noĩri, mba'éiko che. Ñane Graciela López-pe g̃uarã avei ñanderecha, ñanerendu hína a través de YouTube, péicha avei a través del Facebook. Sí, pues. Ñane entonces para ña Graciela. Mba'éiko jeko ña Graciela jeko porã pio hína. Ñane resãi. Algo iporã jepa. Ña Graciela ñane amiga. Desde Santa Anita estoy acompañando, dice ña Graciela. Santa Anita jeýma ha'e ha ovaitéma oiko Santa Anita ña Graciela. Ya ndovy'avietéma la Kuruguaty. Ñane entonces ña Graciela pe desde Santa Anita he'i ñandéve. Ndovy'avietéma oĩ la Kuruguatýpe. A veces ya, katu ña Graciela no orerendúi ya a través de la app de la radio, estamos como Radio Popular Canideyú en Play Store. Descarga ñahendu, bueno, con el amigo Benito Castillo, moõpa Benito orerenduhína. Ahí está entonces nuestro amigo Benito, Benito, Benito Castillo. Apenas. Sí, bueno. Yo ese ñahenduhína. Kai'úpe no Benito, ¿dónde kai'úi? Ah, oreko ahí ka'a ñane angirũ Benito. Acha era Benito la nde ka'a. Ka'a. Oreko ahí. Bueno, ñambyky'áre ñangatu ñahenduve purahéi ha upéi jajúma ñane rembiapo japa jaguerekóma las 5 de la mañana 35 minutos. Purahéi porã jevýma ñahendúta. Kiko, Kiko, ejúnte nde almohad'i ápena ja ja'u hag̃ua la aperitivo oñondivepa porque peteĩ botella nde la jarekóva. Tilo, Tilo, amo, eru atu ápe la ne mandi'o rykue itekua atu ñande porque jarrega ko'ã músico pe ja'uka un tragomi la opurahéi hag̃ua porque jahy'ose ko hikuái. Amaña la. Amaña la. Oabrima la ventana. Omandýma la luz. Hi'ãitégui che reindy. Epu'ã ore rendápe. Ta'emi pende apysápe ymaitérõ ay'uva. Ñañomíntena epu'ã. Ani oikuaa nde sy. Juan Ignacio, eja ápe oláo nde. Osẽ mboyve kuarahy hi'ãitérõ ñañuã. Laura, ehendu piko la serenata ndéve ko oĩna mi hija ipóa. Bueno, mamá. Péa piko máva hína ko morocho'i ohatãitéva? Ha péva ko hína pe ñasẽva membykaria'y. Kemecho'i, péa ko la kemecho'i ku ifamosoitéva. Héẽ, arriero'ígui nde jekuirái va'erã mi hija. Mba'ére piko he'i la. Héẽ, ani oikuaa nde sy. Mba'ére piko che napu'ãmo'ãi añantende la che membýre? Mamita. Mba'e piko? Mamita. Mba'e piko? Pero mba'e piko ã hora mi e'úta la kambirére? Cháke nde hora vaiete piko. Opurahéi porãite ko'ã dúo ã nde. Ipochýmango nde sy. Mba'e piko che pochymo'ãi? Iporãnte roheja. Ndovaléi ko ña Laku nde pochy. Oúta nde ñasẽva oñe'ẽ porã nendive. Máva piko aipo ñasẽva? Moõ piko che apicha g̃uag̃ui aipota ou oñe'ẽ chendive? Ikatu hag̃ua ndavéi. Aura ndive la oñe'ẽta. Aura ndive. Ehendúpa hína Aura, ehendúpa hína Aura. Héẽ, peñontendéma oĩna. Ko'ág̃a che rerovia. Ñe'ẽma voi ore ore oñondive mamá. Peẽ peikomo'ãi peñomongeta aréma peikóra'e, aréma. Jaha hag̃ua oñondive jagoza felicidad. Ha rojoayhúma oĩ ave. Jahechángo pende felípa la añete pemendáma johe entonces. Embopukúma péina. Kay'uhápe purahéi ipu porã. Bueno, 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 ha péicha ñahendu hína ñande purahéi porã jepa mba'e ko el amigo Benito desde Maracaná he'i enseguida voy por Kuruguaty he'i. Oúta kaite Kuruguaty ñane angirũ Benito Castillo ñanerendu hína bueno ñane maitei chupe g̃uarã entonces desde Maracaná. Og̃uahẽve mensaje hína japo og̃uahẽve mensaje ñahendumi la ñande audio ñande pilláma ñande gui ñanerendúma opilláma la ñane rembiapo hína japa. Paco iporã. Ñahendumína la audio. Preparamína la ñande audio. Bueno, bueno, bueno. Ya preparami la ñande audio. Ñahendumi mba'épa ñane angirũkuéra. Buenos días, Abel. Buen día, amigo. Maitei horyvéva ndéve tipo jopy kakuaa hetáma ahendu ne ñe'ẽ che amigo ha ne añoite eparticipa ne kuimba'e. Rohendu hína ko doja pynandi korasõ mbytetei don Fili imaitei oguerahyka ndéve. Ahenduse peteĩ guavira poty otokávo ñandéve mitã Abel. Fuerza che amigo, fuerza amigo. Ahí está entonces nuestro amigo Fidilberto Ñandúina. El amigo Ñandúina, colonia Pynandípe. Filiberto Benítez. Ñanemaitei Guavira poty ñahendúta. Ndahete apañuãi. A veces avei ñane angirũ Ricky, Richie, mba'éteko Richie ñahendumína Alfonso Tranquera, amigo, Abel, dice ñahendúta, ndahete apañuãi. Ña mbyke ñañongatu, ña ¿cómo digo la Guavira poty? Guavira poty, jeporkami ñande hese ñahenduete mandi porque ag̃aite ndéma ñamohu'ãta ñane rembiapo. Guavira poty, okañy la Guavira poty, mba'éiko cho? Mba'éiko ápe la ikopa? Pe ajahetéma oĩ. Jaguerekóma las 5 pyhareve 41 minutos, Guavira poty. Che mbarakami asyete nde púva Reikuaapaitéva che mba'embyasy Aropurahéita ko che ahayhuetéva mombyry opytáva Guavira poty Caballero pueblo che pepo mopẽva Ikatuve'ỹva ichugui aveve. Mitã tyre'ỹicha chembopadeséva ahechave'ỹgui ku savarakue. Timbojero'a tape ári oĩva, upépe vaicha osẽ oñembo'y. Che kamba porã ijao umíva ryakuã porãitéva guavira poty. Ko'ýte ko'ýte rohechaga'úva, almeno ko'ág̃a oikéma ro'y. Ejo che kamba che mbokeray'úva anive ne aña guavira poty. Aníke ere mombyry aimére, péva jahoitéma ndovéi hag̃ua. Ani repena ko yvy apére ndaipóri kuña nde rekoviarã. Che mbarakami asyete nde púva, emokãna chéve ko che resay. Topi Ndopái chehegui mba'asy añandúva ahechaga'úgui guavira poty. Kay'uhápe purahéi ipu porã. A un pueblito alegre y bello voy a cantarle esta estrofa en que se inspira mi corazón. Alfonso Tranquera, lugar florido e inolvidable, donde pasaba feliz momento de ilusión. Allá se encuentra toda alegría, toda ternura, con sus mujeres tan cariñosas en el querer. También aroma que se respira la más dulzura, bajo aquel cielo de noche buena para el placer. En el verano es un encanto para un paseo, como el paraje tan renombrado Cepí. También ameno por atractivo y pintoresco, es admirable y visitado Leagú. Así por siempre iré cantando que tanto añoro a ese pueblito inigualable del Paraguay. Por eso a todos los alfonsinos va mi aprecio y que disfrute eternamente el bienestar. Kay'uhápe purahéi ipu porã. Así por siempre iré cantando que tanto añoro a ese pueblito inigualable del Paraguay. Por eso a todos los alfonsinos va mi aprecio y que disfrute eternamente el bienestar. Kóina hyapu yvytúre kay'uhápe purahéi. Bueno, jaguerekomína péicha las 5 de la mañana 47 minutos ñahendu pedido que sí, pues. Og̃uahẽve mensaje ñamohu'ã lento mañaha ñane rembiapo hína og̃uahẽve mensaje. Mba'éiko he'i ñandéve ko mensaje. Jahechamína og̃uahẽve la mensaje hína jepa. Ñande recha ñane rendu ñane rembiguáina. Estamos transmitiendo a través de YouTube como Radio Popular Canindeyú en YouTube. A veces ahí en mi perfil del Facebook como Abel Benítez Intemis. Desde Brites Quest te estoy viendo, dice el amigo Antonio Osorio Colmán. ¿Cómo está el amigo Antonio Osorio? Desde Brites Quest, Gervasia Garcete, buenos días, está súper el programa, amigo, dice Gervasia, Ya, ya te mando el comentario. Bueno, bueno. A veces na lleva de diferentes puntos, la gente de Coronel Oviedo, a la gente de Zapucay, ñane maitei Coporvi, okay, uña de ndivena. Veces ya ñane rembiapo, ya ñambosako'i de lunes a viernes, ñame'ẽne a las 4 pyhareve, las 6 peve. Ko semana ñamoñepyrũ ñane rembiapo ha pena ko ya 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 deskuáma ñane aviesa ñande pijama ñande ñaime ha ya oime ñanendive péicha ko una semana amónte ha ya hetaitereíma la participación de nuestro nuestra audiencia. Desde Argentina, Pilar amigos y ñande Gervasia, ñande ñande ñane maitei entonces la gente de Argentina, Pilar, ñane rendu hína. Péicha. Ha ñane irũnguéra katu ojeporeka ñanderehe jepi hína jepa YouTube. Ja escribir, ápe ahechakáta ñande, ahechakáta ñane audiencia-pe mba'éichapa oikéta, ápe jahechakáta hína Chamomíta chuka peẽme audiencia jajohecha hína Facebook-pe. Mba'éichapa jajetopáta hína la YouTube como Radio Popular Canindeyú. Ápe jahechukáta chuka py'aite. Anínati ejapura porque og̃uahẽma la ñande hora he'i. Anínati. Ha jahechuka ko chuka ñande pilla hag̃ua mba'éicha pena ja ojeporekáti ñande rehe la YouTube ajéva. Pe YouTube. Peve. Pero ya pehecháma oĩ peve peikéta tranquilo pehecháta la ore rembiapóva pe página-pe directoite voi otransmiti peve roiméma oĩ desde inicio. YouTube rupive Radio Popular Canindeyú ha ja petopáta oĩ en vivo hína jepi la programa. Ahí está entonces. Pe jahechuka la ñande rendukápe ñande reka hag̃ua hína peve pejeporekántema ág̃a la YouTube ja ñohendu hag̃ua pe a través de YouTube avei. Sin problema. Bueno, bueno, mba'éko jaguereko hína jaguereko pedido. Ñag̃uahẽma. Bueno, og̃uahẽma iñapỹime ore rembiapoete aragua día miércoles. Aguyjevetéma nde ñañohendu haguére, ñamensaje haguére, ñakomparti umi ndivepa guasu jajapo tembiapo ko igusto voi ajepa upeháre ko ore rokyre'ỹ voi ropu'ã las 4 jarokai'úma rendive hína. Ñambokatúma oñondivekuaa hína ha'éva tembiapo kai'uhápe purahéi. Ha aguyjevetéma nde ñane ñane renói akuépe ha omensajeáva ko ñande diferentes puntos porque heta mensaje og̃uahẽ. Sí, poko pyhareve heta mil mensaje og̃uahẽ diferentes puntos ñande ñane rendu ñane irũnga. Aguyjevetéma nde ha ko'ẽramo ñañoha'arõmbaite idea a través de las páginas de Facebook, YouTube. YouTube la desde inicio oĩ roñepyrũma la rembiapo. Upépe la voimi oĩ rotransmiti katu pe ñeconecta a través de YouTube. Sí, pues. Bueno. Ah, ñamohu'ãma tembiapo ñande ya ñag̃uahẽma iñapỹime. Opaitéma la ñande hora jeva. Jahejáta purahéi ñane rendaguépe ha upéi ja jaikéma hag̃ua ronda de los pueblos-pe. Ha rupive ore rembiapo aguyjevetéma nde angirũkuéra ha ko'ẽramo ñañoha'arõmbaite las 4 pyhareve rupive guive hasta en las 4 guive hasta las 6 peve ñañoha'arõ jeýna a la gente de YouTube, a la gente de Facebook ñañoha'arõmbaite. Ha rupive ore rembiapo ore rembiapo aguyjevetéma nde taupéicha. Ndéve ha'e che mborayhu jára suerte reígui enteroju Neporãmbágui linda trigueña rohenoimíta che liry Upe guivénte che je'akuaa ikatúmi háicha roñongatu Oimére ára che gustoite pero hetũmívo che lirioju Añerũmirénte vaicha chéve apensaha rupi ahendu Erévo chéve che apysaitépe che ko ha'e la nde lirioju. Oime voínte la rerekóva ko yvy ári che rembiayhu. Che ág̃apýko remopotĩva ne ryakuãnguépe che lirioju. Mba'e ajeno ndarekovéima ndave oimérõ la che rayhu. Topa che vida nambyasy chéne nde jyva ári che lirioju. Ajerure ndéve ára che mba'éramente ne kuru'ũ. Che rendumínte linda trigueña ndéko ha'e la che lirioju. Escúchanos desde cualquier país del mundo a través de www.radiosinparaguay.com. Somos Popular Canindeyú para todo el planeta. Estás escuchando la 95.5 Radio Popular Canindeyú FM. Doctor, vengo a mi control. Volvimos a la normalidad. Hola Mirna, ¿verdad que sí? Y es gracias a las vacunas. Yo ya no me quise vacunar, doctor, porque opáma ningo el asunto. No, Mirna, ¿cómo así? ¿No te das cuenta que es por las vacunas que todo está mejorando? Ay, se habla ningo tantas cosas que dan miedo. Mirna, ¿acaso vos no te vacunaste contra otras enfermedades? Las vacunas nos protegen. Ay, tenés razón, doctor. No le voy a hacer más caso a lo que me dicen por ahí. ¿Puedo todavía vacunarme? Claro que sí, si hay vacunatorios en todo el país, podés vacunarte con la que tengan, todas son buenas, pero tenés que completar tu esquema. Gracias, doctor. Añepyrũta entonces. Con toda seguridad, Mirna, es hora de protegernos para estar tranquilos. Oĩetéma, jaaprovecháta.